Nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras po niya to, alas 5:05. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanaldaw na maruluan sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madinangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa ibong tagapagbareta. Maray na hapon mga tugang, aldaw po nin Sabado. Ini, ang Bareta alas 5. Ako po ang sa indong tagapagbareta, Joshua Bino. Detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Nagkahuro na sinda Presidente Ferdinand Marcos Jr. asin Malaysian Prime Minister Anwar Ibrahim asin tinukar ang mga kinakaatubang na agyat kan ASEAN region, partikular na ang may kinaraman sa ekonomiya asin seguridad. Ini ang pinag-anunsyo kan Presidente sa iyang social media page bilang inisyal na lakdang sa nakatalaan na gigibuhon na ASEAN Summit sa Malaysia ngunya na bulan. Ang ekonomiya asin seguridad ang panginot na prioridad kan mga nasyones sa ASEAN bilang parte kan kamabutan kan ASEAN leaders na mamantenir ang katrangkiluhan asin mapakusog asin mapauswag nin marhay ang rehiyon para makasabay sa iba pang darakulang nasyon sa kinaban. Naglalaom si Presidente Marcos na magpapadagos ang mga deliberasyon kay ba ng iba pang ASEAN leaders na nakatalaan sa summit punya na bulan para mas mapakusog ang posisyon para sa pagsulong kan matrangkilo asin mauswag na ASEAN region. Apura sa issue sa ekonomiya asin seguridad, igilao man natutukaron man sa ASEAN Summit ang iba pag issue na parehong importante sa lambang nasyon sa ASEAN. Mientras tanto, sa iba pa pong bareta, nag-apilar naman ang Commission on Elections o COMELEC sa mga kandidato o mga nagkakandidato ngunyan sa national asin local election. Initanganing inganyaron ang publiko na maboto sa maabot na Mayo 12. Sa ambush interview kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, sinabi kay ining handa na ang puwersa kan mga paratukdo asin mga eskwelahan na magsisirbing lugar kung sa'y maboto ang mga namamanuhaan. Alagad ikinahadit kan komisyon kung makikisumaro ang publiko para magboto sa Mayo 12 eleksyon. Mientras, sinabi man ni Garcia na padagos pa man giraray ang pigigibo nindang voters education para maipailakop sa publiko ang importansya kan pagboto kan lambang Pilipino. Mientras tanto, piglinaw kan Malacanang na dai makikiaram si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa desisyon kan Office of the Ombudsman na patawan in preventive suspension si Cebu Governor Gwendolyn Garcia may kinaraman kan inisyu na quarry permit sa protected area kan probinsya. Sigun kay Palace Press Officer Claire Castro, ang pahayag kan Presidente na dapat pakusugon ang rule of law asin pakusugon ang due process. Nakusugman ang posisyon kan Presidente laban sa mga nag-aabuso sa anuman na poder. Sinabi ni Castro na pwede man mag-avail ng anuman na legal remedy ang suspendidong gobernador para maresolberan ang sa iyang kaso basta susug pa man giraray sa ley. Apwera sa paginumdom sa rule of law as in due process, nag-apilar man ang Presidente para sa patas na pagtrato kay Garcia mantang padagos na pagre-resolberan ang mga kwestiyon may kinaraman sa iyang suspensyon. Sa iba pa po niya tong bareta sa lado nasyonal, hinagad ni Surigao del Norte Representative Robert Ace Barber sa National Bureau of Investigation o NBI asin Philippine National Police o PNP asin iba pang magkakanigong ahensya na pakusugon ang pagbantay sa mga vloggers na nagpapalakop ng fake news. Sigun kay Barbers, mantang paharani ang eleksyon sa Mayo 12, bakul na mga vloggers ang pinsasabing pigbabayadan kan mga politiko para raoton ang reputasyon kan mga kalaban ninda sa eleksyon. Makahadit para kay Barbers ang nagdadakol na vlogger na nagmamanipular kan mapanlansi o kaya gibo-gibo na mga online content.
Tinawanin doon ni Barbers na dapat lapagon, imbestigaran asin kasuhan ang nasabing mga vloggers na pigkukua kan mga politiko lalo na sa local level para magpawakas nin kautikan kontra sa saindang kalaban. May ipapalawas na impormasyon ang kampo ni Vice President Sara Duterte oras na puunan ang impeachment trial laban sa iya. Sigon kay Vice President Sara Duterte, kasabay sa saindang ipinalawas ang mga video na kompwesto nin kung paano piggamit kan administrasyon ang Philippine National Police o PNP sa panggigipit sa mga kalaban kaini sa politika. Sinabi pa ni Vice President Sara na dahil na siya nabigla sa sunod-sunod na mga pangyayari. Sa iba pa pong balita, posible pa daw pong madagdagan ang bilang kan mga naarestar dahil sa pagbalgar sa gun ban sa nasyon. Sa datos na ipinalawas kan Commission on Elections o COMELEC, suminakat na sa 2,787 ang bilang kan mga naarestar sa rong simana bago ang Mayo 12 midterm elections magpun ini Enero 12 sagkod Mayo 1 ngunya na taon. Sigun sa COMELEC, ang 2,668 na mga naarestar sa nasabing bilang, iyo ang mga sibilyan, 47 digdi iyo ang security guard, 17 miyembro kan Armed Forces of the Philippines o AFP, mantang 11 ang miyembro kan Philippine National Police o PNP. Sa parehong datos, uminabot naman sa 2,870 ang bilang kan nakumpiskar na badil sa magkakasiblag na mga checkpoint. Kasabay sa mga nakumpiskar ang 2,589 na mga small firearms, 112 na mga replika, 70 explosives, 58 light weapon asin dakul pang iba. Mga tugang pinuunana kan Commission on Elections o COMELEC ang final testing and sealing o FTS kan automated counting machines o kaya ACMs sa nagkapirang polling precinct bago pa ang 2025 midterm elections. Sa Pateros, pinanginutan ni COMELEC Chairperson George Erwin Garcia ang final testing and sealing o kaya FTS sa sarong polling precinct sa Pateros Elementary School. Ang Pateros Elementary School, kaibahan sa mga polling precinct na enot nagkondukta ng FTS poon Mayo 2 sagkod Mayo 7. Sa panahon kan FTS, ang mga miyembro kan Electoral Board o kaya ERB makondukta ng end-to-end test kan mga ACM kaibahan na ang pagpuon kan mga makina. Pagkatapos kan FTS, ang mga ACM sisilyuhan asin isasaray sa Office of the Department of Education Supervisor Official o kaya DESO para pangatamanan kan mga miyembro kan Philippine National Police asin Armed Forces of the Philippines sagkod sa mag-abot ang eleksyon sa Mayo 12. Nagsaurarom sa major upgrade ang Manila South Harbor, ang pangenot na international trade gateway kan nasyon. Kaibahan sa proyekto ang pagpapalawig kan Tier 3 sa sobra 600 meters, pagpapahiwas ng kapasidad kan lugar para maakomodar ang 20,000 TEUs, duwang bagong ship-to-shore crane, asin mga bagong eco-friendly landslide equipment na warang gastos gikan sa gobyerno alagad kulang pakinabang sa publiko. Tinawanin doon man ni Philippine Ports Authority o PPA General Manager J. Santiago ang importansya kan proyekto asin sinabing ang mga bagong crane ang pinadakula sa Pilipinas asin environment friendly pa. Dagdag pa niya na maitaas ang kapasidad kan Manila South Harbor asin mapaparikas ang cargo handling. Inibisuhan man ni Transportation Secretary Vince Dizon sa General Manager Santiago para sa nasabi ng world-class facilities. Mga tugang, kinumpirmar po kan Malacanang na pinuunana kan Local Water Utilities Administration o kaya LUA ang investigasyon may kinaraman sa kinaimbweltuhan na kontrobersya kan Prime Water. Ang nasabing investigasyon ay pinag-orden ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kasunod kan mga reklamo kan mga customers kan nasabing water service provider. Sinabi ni Castro na dakul sa mga customers ang naghihibik dahil sa saindang bako magayon na serbisyo. Piglinaw man ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na bako pamumulitika ang direktiba ni Presidente Marcos na paimbestigaran ang nasabi ng kontrobersya. Reaksyon ini ni Castro sa naging pahayag ni Vice President Sara Duterte
ng mga lakdangon niya ni Presidente Marcos lalo na sa prime water na pagsadiri kan mga Villar sa rong pamumulitika. Ini matapos na i-endorso kan Vice Presidente ining si senatorial candidate Camille Villar. Tinawan doon ni Castro na dapat baliwalaon kan gobyerno ang mga agrangay kan mga namamanwaan lalo na sa bako magayon na serbisyo kanasabi ng Water Service Company. Dagdag pa ni Castro na ang issue sa prime water bako na bago administrasyon o bako na bago hapot man kan opisyal kung nata day ini nasusolusyonan kan nakaaging administrasyon sa ilarom kan liderato ni dating Presidente Rodrigo Duterte na pag-araman na igwang 73 na joint ventures ang prime water sa mga local water districts sa man iba-ibang parte kan nasyon. Sa iba pa pong bareta, mga tugang, siniguro kan Department of Agriculture o DA na magayon ang kalidad kan bagas na ipapabakal sa mga kadiwa center sa kantidad na 20 pesos ang kada kilo. Ipaniliwanag ni DA Assistant Secretary Genevieve Guevara na ang kalidad kanipig mapabakal na bagas na kantidad 29 pesos sa mga kadiwa center, iyuman ang bagas na ipapabakal sa Mayo 13. Sigun kay Assistant Secretary Guevara, ini ang mga bagas na parte kan buffer stock kan gobyerno na aged na pero di kalidad pa man giraray dahil hali ini sa mga paraoma. Siniguro po kan Malacanang na ipapabayaan kan gobyerno ang mga botanteng mantinido sa evacuation centers dahil sa pag-alburuto kan bulkan kan Laon asin kan bulkan Bulusan. Sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na nagkaigwana nin sarong Memorandum of Agreement o kaya MOA na may kamauwatan na pakusugon ang serbisyo asin koordinasyon kan mga magkakanigong ahensya ng gobyerno. Initanganing magamit paman giraray kan mga nag-evacuar an sa indang diretso na makaboto sa maabot na eleksyon. Tigniwidbid kan gobyerno ang importansya kan boto kan lambang Pilipino maski pa sa panahon ng kalamidad o kaya disaster asin day tutugutan kan gobyerno na maulang ang diretsong makaboto kan si Isayman. Sirabi ni Castro na makakalaom ang mga nag-evacuar na magkakaigwa pa man giraray nin polling precincts para sa mga nagtitinir sa mga evacuation center. Mientras tanto, aram na ang pagkatawo kaya identity kan apat na Pilipinong nagadaan sa magnitude 7.7 na linog sa Myanmar, sigun sa National Bureau of Investigation o NBI. Sigun kay Romel Papa, Assistant Director kan NBI Forensic and Scientific Research Service, namigbigan ang mga biktima gamit ang mga DNA sample hali sa indang mga kapamilya. Kaibahan ang apat na Pinoy sa mga natrap kan magawa ang Sky Villa Condominium sa Mandalay. Ang Mandalay ay ikadawang pinakadakulang syudad sa Myanmar asin saro sa mga lugar na grabing naapektaran kan linog kan Marso 28 na guminadan na naabot sa 4,000 na individual. Dakula ang potensyal na rusugon kan mga dayuhang investor ang Pilipinas matapos mamantenir kan nasyon ang magayon na credit rating o record sa pagbabayad kan utang. Sa Malacanang press briefing, sinabi ni Finance Assistant Secretary Neil Cabiles na mas naingganyar ang investors para magbukas ng mga bagong trabaho ang stable outlook na nautob kan nasyon magpuon sa credit rating agency na Fitch Ratings. Magayon man ining indikasyon para sa ekonomiya kan nasyon dahil may kumpiyansa pa ang mga credit rating agencies sa Pilipinas sa tahaw kan manlain-lain na tensyong geopolitical. Nagutubod si Cabiles na nakatabang ang magayon na track record kan Pilipinas sa pagbayad din utang, siring man dailin history kan default ang nasyon kaya mantinido na magayon ang credit rating. Nagbabala ang embahada kan Pilipinas sa Pakistan sa mga Pinoy na kasalukuyang nag-i-star duman lalo na ang mga haradi sa line of control. Sigun sa embahada, tig-abisuan ng daan mga Pinoy na naka-star o kaya nagtatrabaho partikular na sa Bimber City asin Asyad Kashmir dahil naman sa pagdedeklara ng Red Alert kan Pakistan. Ipagpalikay man ang mga Pinoy na bumiyahe lalo na sa mga lugar na Sialkot line of control mas marhay kung magtinir na sana sa harong asin mag-monitor sa mga advisory na ipigpapalawas kan embahada. Siniguro man na may magkakanigong load asin baterya ang mga mobile phone
para sa mas marikas na komunikasyon. Sa panuhuripong detalye kan Bareta, dai nahahadit si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa pahayag ni Vice President Sara Duterte na may kukonsiderar na impeachable offense ang naging lakdang kan gobyerno na isuko si dating Presidente Rodrigo Duterte sa International Criminal Court o kaya ICC. Sigun kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, na dai nakikipagtabangan ang gobyerno sa ICC dahil wala ining jurisdiction sa Pilipinas asin bako na ini miyembro kan Rome Statute. No comment naman ang Malacanang sa posibilidad na magluya ang kaso kontra kay Duterte dahil sa paurutrong pahayag kada administrasyon na dai makikipagtabangan sa ICC. Tinawanin doon ni Castro na mas kuwarang ipinalawas na surat ang presidente na nagsabing poprotehiran si Duterte sa patakot kan ICC. Sigurado na dai pamangkiraray makikiaram ang gobyerno sa mandato kan International Criminal Court. Asimbagan man ini kan palasyo sa isinumitir na mosyon kan mga abogado ni Duterte sa ICC na nagahagad na iwasura ang mga reklamo kontra sa iya dahil sa kawaranin legal na basihan asin pagbanggit sa pigsasabing surat kay ito ni Presidente Marcos Jr. na dai makikipagtabangan sa ICC. Mga tugang, iyan po ang detalyes kan mga barata ngunyan para sa aga. Mga barata pong maruluwang sa mga dyaryo nasyonal. Alagad, enot ng nadangog sa radyo DCGB. Ini po, ang Bareta alas 5. Ako ang sa indong tagapagbareta, Joshua Bino. Salamat po kan sa indong pag-antabay. Birit na sana, kaso parang may gumagawa.